pamekas dini. Uling petang telun melén panggih. Beli masih berpikir uling tuni semangat. Apa ya mirip né kayun né? Yang nadaksara matiosan melén tata wedangan. Nah, apa mirip dengan anak kening anak perlu sabar. Samping mata sing panggih, wéh. Wénten. Sorry, nah, sorry. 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 Ini mata ngancan tua. Ngapa sing pauk? Né pauk-pauk kadang-kadang sing tepuk. Oh, nggih. Ada nak lu banyu selatukan tepuk. Aduh, tawang artiné. Apa artiné? Tawang artiné. Apa itu? Mata bisa ngalih sasaran kok. Dadi nak tua. Nggih. Three in one dadi nglaksanin. Three in one, ya? Telu katekaning besik. Sané tiga? Ada telu. Nggih. Mata. Mata. Cunguh. Cunguh. Kuping. Kuping. Mata dadi nolih. Dadi. Kuping dadi ningeh. Betul. Cunguh dadi ngadeg. Benar. Ané besik né oyong. Sané besik tu? Ibih enapan. Awak badua kena lo mata ya. Oh, betul. Awak. Ini aku dulu lah, dua ini tadi. Benyong. Sapunapi antuk makin. Heeh. Mangga cecake kajau kita kami ngomongin. Nggih, kok kan ada telur, bang, kau, kau antuk. Engkén to? Bang, kalian kita kami ngomongin cecake. Engkén carané. Oh, kau udah beda. Cecak pang sing munyi di paling kelod. Nggih. Halo. Sapunapi ya? Wong paling kelod, kan? Wong kau paling daun, eh. Sing ada cecak ditu, ah. Dan nepuk cecak lapat-lapat di natah, eh. Iya, yo. Cuk, cecak. Yo. Tegul ikut nih. Hah? Selat di balik aja. Ya, jangan di aja, sing munyi, munyi, seseré. Lah, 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 punya undang. Edeng, kapal limo, eh. Eh, kapak limo, eh. Iki apa kabar? Eh, kada anak batis, eh. Batuh, jeneng batis yang limang. Boparno dinirang ramya bapa. Yén sing pelih, dina lekane Sukra Kliwon patut pas. Pas, pas, pas. Ora penyanyi tuni duri to. Aduh. Ya sing pelih sasur umure jani. Nggih, bener. Umur 50 suwe. Yes, yes, yes. Yes, yes, yes. Patut beli. Jani sasur 15 tiban beli sugih. Ini beli ke sugih, beli ke sugih. Jang belajar. Kéné napes kok seneng. Yén pipis bakat genahang stres dadi manusa. Ané patut, ayo nih. Cara ngalih pipis genah. Ah. Yén ba tawang carané? Pipis nutup. Ada carané genah. Belajar rumah, eh. Iya. Ilih-ilih nekang pis. Ilih-ilih kan nekang pis. Nak ngadap saté. Lah, lain namanya. Yén suba bakat carané pipis nutup teko. Nutup teko. Nyak mirip kéto. Patut, patut. Nyak mirip kéto. Yadiastun sapunapi kantun masemeton rasa nika. Ten dados nak kéto. Kéto. Ten dados sapunika masih siap dikacik. Tegak. Sok, sok. Ngencing manggajih tiap bulan. Ya, dok, lagi, dok, lagi. Nih, wah, sana. Jadi apa? Aduh. Limo jepit pengoto. Wah, dah. Mau jani ngidih tulung daraya kanti. Yang becik ke dalam rika kasibuan atau prajurit sami. Yén cara jani, berkoalisi. Ah, berkoalisi. Koalisi dong, ngemetuang koalisi Indonesia hebat. Wah, boleh takut. Koalisi jani. Nah, mulai zaman kita, pada kita. Yang tidak kita lagi. Pas zaman Mahabharata, eh. Ah, sapunapi? Begitu genderang perang Mahabharata dimulai. Nggih. Sang Pandawa ngidih tulung kén Sang Kresna. Ah. Beli tulung kén tiang, tiang mesiat. Ah. Sang Korawa ngidih tulung kén Sang Kresna. Korawa taler. Beli tulung tiang mesiat. Serang balik. Tadi Sang Korawa. Ya. Bang beli Déwa pasukan. Pasukan. Prajurit makejang tamu. Liu, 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 akéh. Adi Sang Pandawa. Hah? Beli nyén ditu ngoyong. Kedua tulung né tentang terus. Kalih tulung no. Né badan politik dua kaki. Napi to? Lingkang, lingkang, Sang Kerta masang. Né cén menang, itu atuh ditu. Ya, kéto mirip jani. Nggih. Ya, asal kéto, Pak. Pak Muluk. Nunas nugra, nunas nugra, titiang Gusti Agung. Terus, terus. Wah, Micek kunir to. Kadiang apa kita teka? Micek kunir. Tiang tan papikitan. Padari, padari, padari. Jero, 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 jero. Wah, yén sing sedeng ada rahasia, ngomong jani vulgar, kan vulgar. Ya, vulgar. Atur, atur, terus, atur. Kan vulgar. Wari. Jangan. Matur. Matur. Turun, turun, titiang Gusti Agung. Gumanti titiang pedak ring Palungguh Ratu. Titiang nyeraya kanti, Ratu nyeraya kanti. Wénten belin titiang ipun ibu maung. Titiang metu kasarengipun. Titiang nyeraya kanti nglungsur kaledangan Palungguh Ratu. Sapunapi antuk titiang mangda ledang Ratu. Mademen ipun ibu maung. Iya, terus sapunapi antuk titiang mangda proyek, proyek, iki proyek. Teken kontrak proyek. Atur, atur, ring Palungguh. Menika janji nih, sapunapi? Itu dadah tiap tahun. Mantap. Mantap. Ih, itu dia. Yang itu nih, lah. Mawali paman maring Siwan Sujati. Né jani gelah penatapan. Natapan watekin mau saja, prajurit. Nah, nah. Ya, tepak kukul bulus. Nah, recek ibu mau. Nggih. Ya, bisa. Ada apa banyak-banyak? Pasti. Oh, si gedé kukul petangé-tangé beli di setahun tahun. Nah, jalan. Lima sing nyak ngoyong. Pidan neken gitu. Jani telah apa sing ada stroke kan masih iso. Oh, iya. Aduh, jadi banyak yang ngoyong. Bukan ada banyak ngoyong. Banyak ngoyong. Sing lah tugas ngisi dah. Oh, ngisi. Saya nggak mau sakit berat-berat itu. Nah, ngisi nih. Nah, iya, no. Nih. Pokoknya, kalau jangan Kak ambil positif. Positif enggak? Kak mau menikmati hidup. Nah, akhirnya sudah. Paman Kak minggu tigang zaman, waduh, paman Kak jani menikmati hidup, panak mau kelih-kelih. Ah, nah, susah. Sukses, sukses. Udah si malu zaman Jepang, zaman Belanda, nyangka waduh. Zaman Jepang apa dong? Kak mau ngabas Jepang. Jadi tentara Jepang tidak perlu Kak. Dijang kademen sing aku dadi apa dane? Veteran. Ate Kak nembak-nembak tentara Jepang. Ah, nembak sing kelabas kos. Hebat, hebat. Onyang mati mengkaken tuh. Ah. Onyang mati. Ada dua ngaro tuh. Dua ngaro. Dua ngaro apa? Maksud lo? Tentara Jepang. Tentara Jepang itu? Ah, bego lo. Kalau bego, cek Jepang lo rumah. Lah, alih raga kelapas. Tentang lo membangun sing mampu ingat sing kesuargan kone pada cucu ke ngedak ndek apa ingat. Nah, tugas ibu mulai turun ingat. Ah. Coba burung kita kau sing masuk engkau banci mau keketan. Adi kacang mengkep kak, mengkep kak, gitu. Nak C sing masuk, adi cucu suleh-suleh, gitu. Ya, kak mengkep. Mengkep menghargai cucu. Ah, teko burune mono, bener kok. Ah, gitu. Seret, ya mulih, ya sepan, mulih ke jag-jag cucu. Ah. Adi mono penting buru cucu, gitu. Ah. Cang nak mau ngirim surat, maro kak. Nak kak orang cang mati. Aduh. Oh, buang, buang. Ah, amat tengah itu tuh. Kalau kak sing melih sing pelih kan. Nak umur monto ngelah pemikiran cerdas, jani raga dadi nak tua ngelah PR. Artiné raga jani itu ibarat kertas putih. Semeton cucu nu cenik, Kak mendidik cucu mulai dini, Kak bekali. Nah. Cung. Oh, yén pelih dini kebatas raga jani ngurukin. Yén jani idup di gumi bentengi diri. Ah, bentengi diri. Yén sing ci duweg membentengi diri, lindes sejak zaman. Ada. Oh, membentengi diri apa? Sekala kelawan ini sekala. Sekala ni? Sering ni sekala. Hah? Agama. Bentengi diri dengan agama, dengan keyakinan. Sada bakti yang lo kapetang. Ya. Yén sekala, bentengi diri pang intelektual, deh. Oh. Ada membentengi diri, Ipoleksosbud Hankam. Ipoleksosbud Hankam. Tuh, ya. Apa tuh? Apa tuh? I. I. Ideologi. Ideologi itu? Pola pikir. Oh. Jadi kalah pola pikir lindes sekali. Tiga tongos dalam diri manusia. Tiga. Ini di otak tongos. Oh. Politik. Politik, eh? Tiga tongos ni. Tiga tongos, eh? Di bibih politik. Di bibih. Maluin politik berbicara hati-hati, raga mirengan bisa kena benar, kena jelek, tuh duduk. Ekonomi. Ekonomi? Di basang. Oh, di basang. Yén bawanan basang udah ada hasilnya, eh. Yang mau udah kurang basang, sedok rasa tali itu banget, narkis, nah. Maluin ekonomi. Ekonomi, malu benar. Sos. Sosial budaya. Tiga tongos né. Tiga. Di kemaluan tongos. Udah itu. Ceritain beli nak lo. Sing. Ajak ci kurenan raga di Bali sing ada sing mas kawin kan. Hah? Ya pragat ben raos ya upakara. Upakara. Tuh bagian dari budaya gitu. Itu sudah beli. Aing, ci ibi beli di sana. Ih, lah kuat. Kamu, yén sing ya barang Kak mau perang, motivasi, memberikan dorong. Artinya orang ini. Kak Kalbaran. Nah, kata kumat lah itu macam-macam. Ah, oke, oh, iya. Ya. Jadi, jadi, jadi. Ngemadaan pang bangko kolon itu. Kan ngemadaan pang bangko. Mau tawang rematik cara ngamalan watang, apa? Ini, jadi. Ah, do gamal ini. Eh, bener ya, ini nama pasang kena, kena. Patriot. Patriot. Pasukan uling di Bung Maung, itu musuh, kan? Oh, Bung Maung musuh. Di sini aja, itu pasal. Sini aja, itu pasal. Nah. Mana? Nah. Oke, nih. Jalan. Pokoknya ada apa-apa, kontak di mana? Aman. Nah. Masalah keamanan. Nah. Ya, kontak mana? Nah. Pokoknya saya pada sesuai. Nah. Jalan. Hei, Wayan bongol nih. Wayan. Ya. Oh. Oh. Iya. Ini jelema bongol. Sebenarnya cang sing bongol. Kéngkén. Nggak sing nengah-nengah. Tuh, badan bongol. Beres, beres, beres. Betul, betul. Selesai. Cang sing nengah munyi. Hah? Kodo cang bang, kodo. Ana yang kodo ngerti. Artiné rada nak bongol, ci bener segitu kéngkén carané ngeringwang nak bongol. Ci jelema sing ngabang apa sebenarnya? Eh, ané normal, udah sibuk. Kodo, Bang, kodo, Bang. Kodo. Nah, kodo, Bang. Yén ada anak kéné, nak magamel. Oh, pas. Yén kéné, nak makenang. Yén kéné, nak nguling. Yén kéné, nak ngigel. Kéné. Angka sia gedé. 50. Angka dasa gedé. Cang angka satu dulu gedé. Kalau gitu, buktiné. Buktiné kali angka satu. 50, ci jak nyaman-nyaman ci gitu nah. Ajak kurenan ci jak adin ci. Dadong cang ni, kurenan cang ni, apan cang mai, ponakan cang mai. Mabunuh ci. Mabunuh. Cang didian, cang dini. Didian. Cang liun ci kan cang. Liun cang. Cang liun. Kalau gitu. Apa ci mabunuh ajak ci 100? Peturu nyaman ci. Masuk ci satu. Satu. Satu keluarga. Yo. Jadi yang keluarga bunuh peturu keluarga. Apa? Satu banjar. Banjar bunuh peturu banjar. Satu desa. Desa bunuh peturu desa. Satu kecamatan. Camat betul betul camat. Camat rapet. Oh, camat rapet. Nah, ngomong. Camat bunuh peturu camat. Hah? Camat rapet. Kabupaten. Yén kecamatan bunuh peturu kecamatan. Satu kabupaten. Aduh. Oh, oh. Oh. Delik mata kedua. Nah. Ida men matan cini tengawan. Tengawan. Dengeng, dengeng, di telepon. Hah? Kuda no ci tujuh cange. Si. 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 Jani ane telepon, ida men. Hah? Ane tengawan dengeng. Nah, yang tekau. Kuda no ci tujuh cange. Si. Jani delik matan ci kedua. Kuda no ci tujuh cange. Si. Kedua ci mata, si, si, no ci. Kau gengker apa tepuk dagu no musik mula. Artinya apa? Apa? Satu arah pandangan. Oh. Satu tujuan. Satu tujuan. Satu arah pandangan. Satu harapan. Sireng kato. Aripang, ari kuning. Aripang, ari kuning. Negak dalang, negak dalang. Ada dalang majujuk. Yes. Jatuh titah Sang Prabu Gumantu jaran ilang arot arot. Pas cahya sira Sang Arya. Aduh. Ah, Batara Surya kan keto saliji. Lah, tegas-tegas betul. Pernah ngodok tegas-tegas. Masih wong selingkuh, ati dia. Ledang, ledang, dayo, Mang. Magarang prasasti, nih. Ada kemoncos lain. Pilah, pilah, ada lain. Aduh. Jani, jani. Semayan bapa ring Gusti Agung Kamasen. Nih. Jagat Sibang pah bapa dadi jago. Ida Anak Agung Kamasen, linggih bapa dini di Sibang Gedé. Nggih. Wiréh bapa kawantu mesti sareng Gusti Ngurah Mama. Gusti Ngurah Mama genah bapa di Sibang Kanjeng. Kanjeng. Ida Bhagawanta Puri, Resi Magelung, Ida Prana Magelung, linggih bapa di Griya Langon. Wah. Né pemimpin yang di Sibang, né bakti ngajak onyang. Nggih. Oke. Setuju, ya. Ya. Usul, Dedé. Ah, usul. Jangan lupakan jasanya I Gusti Ngurah Agus Sajiwa. Saya pemimpin pasukan. Pokoknya ada pemimpin. Ya. Ah, ngerti lah. Oh, benar lagi, Pak. Ya, pasti. Prajurit kesayangan. Pemimpin pasukan. Pasti si malu naik jabatan. Bupati. Hah? Jadi bupati? Sing cocok. Tenang. Cocok. Camat, camat, camat. Ah, sing cocok. Sing cocok. Kadis, ya. Ah, sing cocok. Ah, ini juri, juri, juri. Ah, sing cocok. Ah, tadi kita parkir, nah. Bang. Kita tak ada apa. Berujung mau pamit ring ada nih. Adung Mangupura. Kirang langkung sampura. Coba sakit naik Vespa. Terima kasih, sampai jumpa. Well, ladies and gentlemen, thank you very much for your attention and I hope you enjoy. Betul. Tang salam sanksi video ini buhok sanksi. Mulai Toto Tawang nih. Besok kita jumpa lagi. Gas. Ayo, ayo. Nasi goreng mau ada piring. Aduh, makan yuk. Ayo.